Военилерді бечара балдармынды өтті, біз жағы етелер біз қарайыз сіздерді. Қолым маргай деп кетті көп военилді машиналар біз әмінді қойдық. Рахмат үші салтаттарға өзінің жанын беріп, ұна азыр кеп біз ұшыларға тазим етеуіз. Атенесіні дағы қайрылауыз. Ләйім баламыздарын жатқан жері жайыр болсын, топырағы торқы болсын, қараңғы көрі жарқы болдыр. О дүйнеден айтпағанды, о дүйнеден айтсын ләйім. Ошоның ошоның ұрматыға, қыздарына, балдарына ошылардың, балдардың өмірі қош берсін. Е атенесіне қош берсін. Ел азық жастарды көрдік, интернеттен көріп атамыз. Емі ал бір өтірі қойған бала, балам. Ал бүрі бір баланы бағыш үшін бір помидорды ексең, аны өстіріш үшін бір 3 ай 4 ай қарап жейсің. Ал бұл баланың 19 жыл қарап енесі, 20 жыл қарап, шынындай тәжіктерге салып бір әуе жаш баланы. Иладық та бүрінің баласы ұсай, ал біздің көлдөң нарында, жалағатта ұшта, ал біздің балада енелер ила отыратай. Төрі қарап, бүрінің жаңыз баласы кетіп адамыкен, нежелер илайсында. Бұл не деген шумдық, ал бала біздің бала салдат. Бердік десем болады да, ұшылармен бірге, ұшыл күнді бірге өткөрдім, оқтарсын жеткіріп беріп. Азаматтар, батырлар, ақшымқарлар десем болады да, тайманбай айтсам болады біздің ұшыл. Шекарашы қызматтарға. Аллардан разы болсын. Егер аллары бол болғанды білмеймін қандай болып кетермек. Bunu balılar özüm canını ayağa koyup delilden de. Bu niye asperiyim inersin? Biz bu asker kısmatkerlerin barına razımız. Biz koldan gelişince artında durup bir bizden kısmat balardıkla salıştım Allah'a sen. Durup bergen hareket kılıp atavuz diye bundan kiyin dakı varız. Biz razı bu balılar kaç, biz bu dost bol bayağı da yok kaldık. Bıltıktan beri bu şu tamak ağaç, kürgün, akı, kürgün, bardı biz. Азырда турган жерде балдарга тамагашын уюштуруп көңүлүн көтөрүп качабы агайиндей мамиледебиз. Эми биз менен бирге служба кылган, бири менен бири кызмат кылган достуктагы ар жума сайын көрүп турган солдаттарыбыздан айрылып калдык да. Алар курман болду, бирок элдин эсинде калды да. Чек ара кызматындагы балдар бар батырлар экен. Hiçbir şey yok aslında bu lütfen. Askerlerge rahmat. Şunca alık gelip korkup, şunca nemendan, şunca bu yağını küyüz bir karmap kaldılar. Ben etti askerler durup, bitirler durup atıp, şunca alık karmap kaldı. Onlar boğundu, dağın bundan var, dağın kanca o küyüp getirdi. Hazır, Grense de gözü küyüdü. Askerler boğundu, kayıt bir yakayan kirp getirdi de. Şular kaytarıp kaldı. Ben etsettim bu yenilerge rahmat. Кече биз достук айылына барып келдик. Достук айылында Гүл жигит деген командир бар эле. Өтө сонун бар эле. Эми каса болуп калды. Эми жигиттерибиз действительно батыр. Баарына бирден батыр берсе болот да. Эми айтым келип, бир кечирип койсоңор.